Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel Adifam Channel. Oke, untuk kesempatan kali ini saya akan memberikan penjelasan mengenai ayam ngorok parah. Jadi begini cara mengobati ayam ngorok ya. Simak video ini sampai selesai agar rekan-rekan paham dan mengerti. Oke. Jadi untuk pembahasan kali ini, kalau ayam kalian atau rekan-rekan mulai bunyi ngorok, kalau bernafas jangan bingung ya, jangan panik. Biasanya ini terjadi karena cuaca atau perubahan cuaca dari panas menjadi dingin, terus dari hujan menjadi panas. Jadi peralihan dari cuaca itu tersebut sangat mempengaruhi, dan juga aspek dari kandang lembab dan kebersihan kandang itu juga sangat mempengaruhi. Langkah pertama yaitu pisahkan ayam yang ngorok dari ayam-ayam yang lainnya, dan agar ayam yang lain tidak tertular. Jadi aman kalau ayam yang sehat tertular dengan ayam yang sakit. Jaga sirkulasi udara agar udaranya tetap bagus. Selanjutnya kasih air hangat atau minum air hangat dengan campuran vitamin atau herbal alami ya. Jadi kayak kunyit yang alami seperti bawang putih itu sangat bagus untuk membunuh bakteri-bakteri di tenggorokan pada ayam. Jadi haluskan, terus kasih air hangat pada bawang, terus nanti dikasihkan pada ayamnya ya. Kalau misal ayamnya tidak mau minum, jadi dipaksakan nggak apa-apa. Kalau ngoroknya sudah parah, bisa diberikan obat pernafasan khusus ayam dengan dosis yang sesuai pada kemasan. Jangan lupa jemur ayam pagi hari ya, kurang lebih 10 menitan lah, agar bisa membunuh kuman-kuman atau bakteri yang menempel pada tubuh pada ayam. Biasanya setelah perawatan rutin beberapa hari ya, suara ngorok pada ayam itu akan hilang dan ayam kembali aktif. Yang penting jangan biarkan kandang lembab dan kotor, karena itu sangat berpengaruh, karena penularan bisa melalui lalat seperti itu juga bisa. Jadi seperti itu ya. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Jangan lupa subscribe dan like. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.